Efengyl Llangnefedd o'r hyd dros y byd, a deled y bobloedd i'th lewyrch I gyd. Na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd fod dynion pob oes. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi I roedfa ddigidol o bentre Abergwili, lle ni wedi cael tipyn o drafferth gyda'r llifogydd yr wythnos hon fel mewn mannau eraill yng Nghymru hefyd. Gobeithio'ch bod chi yn ddiogel. Diolch I chi am eich cwmni ar y bore Sul arbennig hwn, bore Sul y Cofio, bendith ar y roedfa. Diwedd y dilyw. 40 diwrnod ar ôl i'r arch lanio, dyma Noa yn agor ffenest ac yn anfon cigfran allan. Roedd hi'n hedfan I ffwrdd ac yn dod yn ôl nes oedd y dŵr wedi sychu oddi ar wyneb y ddaear. Wedyn, dyma Noa yn anfon colomen allan I weld oedd y dŵr wedi mynd, ond roedd y golomen yn methu dod o hyd I le glwydo, a daeth yn ôl i'r arch. Roedd y dŵr yn dal I orchuddio'r ddaear. Estynodd Noa I law ati a dod â hi yn ôl I mewn i'r arch. Arhosodd wythnos cyn danfon y golomen allan eto. Y tro yma, pan oedd hi'n dechrau nosi, dyma'r golomen yn dod yn ôl gyda deilen o lewydd ffres yn ei ffug. Felly roedd Noa'n gwybod bod y dŵr bron wedi mynd. Yna, arhosodd wythnos arall cyn anfon y golomen allan eto, a'r tro yma ddaeth hi ddim yn ôl. Pan oedd Noa yn 601 oed, ar ddiwrnod cynta'r flwyddyn roedd y llifogydd wedi mynd. Dyma Noa'n symud rhan o'r gorchydd oddi ar dôr arch, a gwelodd fod y ddaear bron wedi sychu. Erbyn y 7fed ar 20 o'r ail fis, roedd y ddaear yn sych. A dyma Duw yn dweud wrth Noa,
Dos allan o'r arch, ti a dy deulu. Tir na phopeth allan, yr adar a'r anifeilied, a phob creadur bach arall. Dwi eisiau iddyn nhw gael haid o rai bach drwy'r ddeiar i gyd. Felly dyma Noa a'i wraig, a'i feibion a'i gwragedd nhw yn mynd allan o'r arch. A daeth yr anifeilied i gyd, a'r ymlusgied, a'r adar allan yn ei grwpiau. Heddi mae'n Sul y Cofio. Mae pob person sydd wedi byw yn y byd a fi'n annwyl yng ngolwg I deulu neu ei theulu a'i ffrindiau yn heiddi cael ei cofio. Ar y Sul arbennig hwn, fe gofiwn ni'n dawel ac yn barchus am yr rheini a gollodd I bywydau ar faes y gad, ac mae'n bwysig ein bod ni'n cofio. Mae cofio'n bwysig ac mae'r ffordd I ni'n cofio yn bwysig hefyd. Cofio'n dawel ac yn fyfyrgar a wnawn ni heddi. Yr unig ffordd realistig a'r unig ffordd deilwng I barchu coffadwriaeth yr rhai a fi farw mewn rhyfeloedd yw I ymrwymo o ddifri, I wneud popeth allwn ni I hyrwyddo achos heddwch a chymod rhwng pobloedd a'i gilydd yn y byd yma. Fel Cristnogion, ein hargyhoeddiad llachar ni yw tai drwy efengil Iesu Grist, efengil y groes yr atgyfodiad, efengil cariad a chymod yn unig, y gallwn ni wireddu'r freuddwyd o fyd o heddwch a chyfiawnder a diogelwch a rhyddid I bawb yn y byd. Tra bod y pabi goch yn symbol amlwg heddi o goffodwriaeth am yr rhai a fi farw ar faes y gad, mae rhaid I ni gofio hefyd bod symbolau amlwg eraill yn gysylltiedig â'r diwrnod hwn, a rheini yn symbolau o heddwch. Dyma chi un ohonyn nhw, yr enfys. Fe gofiwch chi yn stori Noa a'r dilyw, bod Duw di gosod enfys mawr yn yr awyr, yn arwydd o'i addewid na fydde fe byth yn dinistrio'r byd to. Mae enfys yn arwydd o heddwch a gobaith, ac yn ymddangos yn debyg iawn I bont sy'n dod â phobl at ei gilydd. A dyma I chi ddelwedd arall, delwedd o aderyn origami. Mae'r symbol hwn o heddwch yn tarddu o Japan. Oedd merch fach o'r enw Sadako Sasaki yn marw o liwcemia yn dilyn yr ail ryfel byd.
a fe driodd i wneud 1000 o adar papur origami cyn iddi farw. A bob blwyddyn mae miloedd o'r symbolau heddwch hyn yn cael ei gwneud a'i gosod ar gofeb heddwch Hiroshima. A beth am hwn? Yr enw ar y symbol hwn yw anca, ac mae'n dod o'r hen Aifft. Mae'n cynrychioli bywyd ac anfawroldeb. Oedd pobl yn arfer gosod ffrwythau wrth ymyr afonydd i annog i'r dŵr i lifo. A heddi mae'r symbol hwn yn cael ei ddefnyddio fel symbol ar gyfer heddwch a chytgord. Mae'r golomen wedi bod yn symbol o heddwch ers yr hen fyd. Fe'i defnyddiwyd gan y Groegiad ac yn Japan hynafol. Mae bwysiadodd Cristnogaeth y golomen fel symbol o Dduw yr Ysbryd Glân, synod a rhodd o heddwch i ni. Hefyd, y golomen gyda brigen o lewydd yn ei ffug. Mae'r gangen o lewydd hefyd yn symbol hynafol o heddwch o Wlad Groeg. Roedd enillwyr yn y gemau Olympaidd yn derbyn torchau wedi gwneud o frigau o dail y goeden o lewydd. Ac wrth gwrs yn y Beibl, yn stori Noa a'r Diliw, anfonwyd colomen i chwilio am dir. Ac yn y pen draw, dychwelodd y golomen gyda brigyn o lewydd yn ei ffug, gan nodi bywyd newydd a dechrau newydd. Mae baneri rhai gwledydd y byd a llun cangen o lewydd arnyn nhw sy'n cynrychioli heddwch. Ac ymhlith y baneri hynny, mae baner y Cenhedloedd Unedig a'r canghennau o lewydd yn amlwg arni. Mae stori Noa wedi'n cyffroi ni gyd ers o'n i'n blant bach. Nid yn gymaint stori am Dduw yn boddi'r byd yw stori Noa, ond yn hytrach am Dduw yn cadw'r byd ac yn achub y byd. Oedd Noa a'i deulu wedi goroesi'r argyfwng. Y byd wedi boddi, popeth ar wyneb y ddaear wedi ddileu ac eithrio dau o bob rywogaeth a gadwodd Noa yn ei arch. A Noa a'i deulu yn yr arch yw rhai sydd wedi llwyddo i farchogaeth y tonau a dod trwy'r dilyw. Ac nid hap a damwain oedd ei bod nhw wedi cael eu harbed. Rhan o'r agluniaeth Duw oedd hyn. Ac nid cael eu harbed oherwydd eu heddi nhw, ond cael eu harbed oherwydd y fori'r ddynoliaeth. Oedd Duw eisiau trefen ar y byd, ac oedd e am wneud hynny drwyddyn nhw. Mae yna obaith yn stori Noa. Gollyngodd Noa'r golomen o'r arch o weld y dŵr wedi dechrau cilio wyneb y ddaear. Y tro cyntaf y gollyngwyd y glongen o'r arch, fe ddychwelodd i'r arch am na chafodd le yn ôl y Beibl Cymraeg Newydd i orffwyso gwadn i throed. Doedd dim tir sych i weld yn unman i'r golomen fach i setlo. Dyna beth mae'r Beibl.net yn dweud. Y golomen methu dod o hyd i le i glwydo. Ac mae'n meddwl am y golomen heb unrhyw le i orffwys yn brofiad sy'n gallu dod i'n rannu hefyd, cofiwch. Pan bod pethau'n ddiflas arno ni, pan i ni'n mynd drwy brofiad tywyll a ddim yn gweld lot o beth, smon ni'n gwybod ble i ni, ac i ni'n gallu bod yn debyg iawn i'r golomen yn y stori hon, nad oedd ganddi le i roi throed i lawr. Hynny yw, unman dau setlo, yn ddiobaith. Ond fel i ni gyd yn gwybod, nid yna o diwedd stori Noa, nid anobaith ond gobaith. Oherwydd fe ddychwelodd y golomen ar ôl hynny, yn cario'n ei cheg, frigyn o ddeilyn yr alewydd. A hynny'n arwydd o obaith i bod i wedi dod o hyd i dir sych, a bod y dyfroedd yn dechrau cilio. A byth ers hynny, mae'r byd wedi gafel yn y darlun hwn o obaith, a'i droi'n ddarlun o gymod a thangnefedd rhwng unigolion a theuluoedd a chymunedau a chenhedloedd yn ein byd ni. Un o'r pethau mwyaf cofiadwy i mi yn y gynhadledd y ges i'r fraint o'i mynychu yng Ngwlad Tai yn ddiweddar, oedd clywed gweinidog o Syria yn anerch. Ac wi am i ddifynnu fe'n Saesneg, gan tywen Saesneg oedd yn siarad, wi'n ofan cyfieithu fe rhag i fi golli,
colli a phwysigrwydd eiriau fe. A heavy suitcase is how we live in Syria, medda fe. We pack extra just in case. We plan for tomorrow, but don't know if we survive the night. We hold our dreams like glass and fregus iawn. We have stopped counting days. People wake up not knowing what tomorrow will bring. We have horizonless hope, a hope practiced when the future is hidden. We keep hope, but the road ahead fades into fog. It's not about seeing the light at the end of a tunnel, but about being a light in the tunnel. We live out theology not beyond the storm, but in the middle of the storm. Horizonless hope means keeping hope even when there is no horizon and when things don't go better. But Abraham, he went out not knowing where he was going. God meets people not at the end of the road, but in the fog. He met Moses and he met the disciples. Hope is not the removal of uncertainty, but the assurance that God will walk beside you. Pablo Picasso bu ar darlun hwn, gas ei wahodd I greu darlun a fyddai'n cynrychioli heddwch. Oedd Picasso'n defnyddio steil lot mwy wacky na hyn fel arfer. Oedd e'n perthyn I draddodiad ciwbiaeth, cubism. Ond yn y darlun hwn mae wedi rhoi heibio I arddull adferol a mae wedi gosod ar gynfas am linelliad moel colomen a delyn o lewydd yn ei cheg, neu yn ei ffug dylen I ddweud. Fe ddewisiwyd y darlun hwn fel arwyddlun ar gyfer y gynhadledd heddwch ryng genedlaethol gynta a gynhaliwyd ym Mharis yn 1949. Enw'r darlun yw Paloma, sef y gair Sbaeneg am golomen. Heddiw ar Sul coffau rhai a laddwyd mewn rhyfeloedd, mae'n dda o beth I gadw'r darlun hwn a'r ddelwedd hon o'r golomen mewn cof. Yn ein byd ni, ymhalu bynnag mae diffyg cymod rhwng pobloedd a'i gilydd, neu genhedloedd a'i gilydd. Ein gweddi yw, y byd i'r golomen heddwch, ddod o hyd I le I lanio. Hyd yn oed pan fo'r niwl yn gorffuddio'r ffordd ymlaen ac yn cymylu'r gorwel. Gan gynnig I Brotestant a Phabydd, I Serb a Chroat a Muslim, I Arab ac Iddew, I Balestiniad ac Iddew, ddeilen o lewydd cymod a heddwch, deilen o lewydd newydd ei thynnu. It's not about seeing the light at the end of the tunnel, but about being a light in the tunnel, meddai'n cyfaill o Syria. Dyna'n gweddi, a dyna'r heri ni heddi hefyd. Cynnal y gobaith, a chreu sefyllfaoedd o gymod, a rhoi lle i'r golomen, I roi ei throed I lawr yn ein plith ni. Ergogoniant yw enw. Amen.
Gweddi am fyddeiant yn seiliedig ar litany y cymod sydd i'w gweld yn eglwys gadeiriol Coventry. Gweddiwn. Am y trachwant a'r blis i rhwng pobloedd a chenhedloedd, a'r awydd am feddiannu'r hyn a dwi'n eiddo iddynt, o dad maddau. Am y trachwant sy'n ymelwa'r waith dwylo pobl ac sy'n troi'r ddeiar yn anialdir, o dad maddau. Am yr eiddigedd sydd ynom sy'n hidio dim ymles a hapusrwydd bobl eraill, o dad maddau. Am ein difaterwch o gyflwr yr rhai sydd mewn caethiwed, ydy gartref a'r ffoduried, o dad maddau. Am y chwant a'r blis sy'n amharchu cyrff dynion menywod a phlant, o dad maddau. Am y balchder sydd yn ein tywys i ymddiried yn o'n un hunain ac nid yn yw, o dad maddau. Helpa ni fod yn garedig i'n gilydd, yn galon dyner, gan fadda i'n gilydd, fel y meddeiodd Duw yng Nghrist Iesu i ni. Gweddio eiriolaeth. Dduw cyfiawnder a heddwch, gweddiwn dros bawb sydd yn dioddef o ganlyniad i ryfel heddi. Dros yr rhai yn niweidiwyd gan rhyfeloedd y gorffennol, y clwyfedig a'r anabl, yr rhai y dryswyd ei synhwyrau, yr rhai y gwanychwyd neu y dinistrwyd ei ffydd yn niw a'i ffydd mewn dynion. Ydy gartref y ffoduried a'r niwynog, yr rhai y gollodd i bywoliaeth a'i diogelwch, yr rhai sy'n galaru am mynwyliad a gollwyd, yr rhai y gollodd briod neu blant neu rieni, ac yn enwedig yr rhai nad oes ganddynt i'w cynnal yn ei trallod, y gobaith sydd yn Crist Iesu. Dduw anogaeth a gwaredwr y trienus, cysura'r galarus, ac arwain i adeiladu cymunedau cyfiawn a heddychlon i bob un. Gweddi o ymgysegriad. Arglwydd, fe all hanes ysbrydoli neu gaethiwo. Gall muriau am ddiffyn neu rannu. Gall geiriau annog neu gynhyrfu. Gall grym ryddhau neu ddinistrio. Gall cyffyrddiad gysuro neu glwyfo. Gall heddwch gael ei rannu neu ei atal. Dduw grasol, wrth i ni gofio gwrthdaro ddoe a heddi, gweddiwn dros bobl ranedig y byd, y bydd arweinwyr, llywodraethau a phob un ohono ni yn defnyddio'n hadnoddau, ein cyfleoedd a'n bywydau, yng ngwasanaeth cymod, ein mwyn ni heddi, ac mwyn cenedlaethau fori, ac gogoniant i ddenw. Ymgyflwynwn o'r newydd i wasanaethu Duw a gwasanaethu ein cydddyn, i gynorthwyo, calanogi a chysuro eraill, ac i gefnogi'r sawl sy'n gweithio i ymgeleddu'r anghennus, ac i geisio heddwch a ffyniant i'r cenhedloedd. Arwain ni ath ysbryd o dad, rhoi ni ddoethineb, rhoi ni oroldeb, rhoi ni obaith, a chadw ni yn ffyddlon y nawr, a hyd byth. Yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw,
deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddyw nina i un dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo'r ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach ac yn sych hefyd. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.